M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Ndikulandirani ndi chimwemwe pano pa Tilankhule na Ambuye, ndipo ino ndi programu ya kugawa mawu. Lero lino muli ndine Bambo Geoffrey Chikapa. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yolembera Ahebri mutu 13 ndime ya 15 mpaka 17 kupitiriza ndi ndime ya 20 mpaka 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Philip Robert wachinyamata kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Mariko Woyera mutu 6 ndime ya 30 mpaka 34. Mawu ankalata kwa Ahebri. Abale, mwa Yesu tiyeni tipereke kosalekeza mayamiko athu kwa Mulungu ngati nsembe. Ndiye kunena kuti tipereke ngati nsembe mawu athu ovomereza dzina lake poyera. Musanyozere kumachita zachifundo ndi kumathandizana, chifukwa nsembe zotere zimakondweretsa Mulungu. Muzimvera atsogoleri anu ndi kuwagonjera. Iwo samapumirira konse poyang'anira moyo wanu, pakuti adzayenera kufotokoza za ntchito yawo pamaso pa Mulungu. Mukawamvera adzagwira ntchito yawo mokondwa osati monyinyirika. Kupanda kutero ndiye kuti phindu lanu palibe. Mulungu wopatsa mtendere adaukitsa kwa akufa Ambuye athu Yesu, amene ndiye m'busa wamkulu wa nkhosa. Chifukwa cha imfa yake yotsimikizira chipangano chamuyaya, Mulunguyo akupatseni zabwino zonse zimene mukuzisowa kuti muzichita zimene Iye afuna. Ndipo mwa Yesu Khristu achite mwa ife zokondweretsa. Khristuyo akhale ndi ulemerero mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Oze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mariko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo atumwi aja adabwerera kwa Yesu namufotokozera zonse zimene adachita ndi kuphunzitsa. Yesu adawuza kuti tiyeni tipite kwatokha kumalo kosapitapita anthu, kuti mukapumule pang'ono. Adatero chifukwa anthu anali piringu mwakuti iwo sankatha kupeza ndi mpata wodera omwe. Tsono adalowa mchombo napita kwa okha kumalo kosapita anthu. Komabe anthu ambiri adawaona akupita nawazindikira, motero adathamanga pa mtunda kuchokera ku mizinda yonse nakafika kumaloko Yesu ndi ophunzira ake aja asanafike. Pamene Yesu adatuluka mchombomo adaona chikhamu chachikulu cha anthu. Adawamvera chifundo anthuwo chifukwa anali ngati nkhosa zopanda m'busa. Choncho adayamba kuwaphunzitsa zambiri. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Potsatira bwino moyo wa Ambuye Yesu pansi pano, mwa Iye timonamo zinthu zitatu. Kuti Ambuye Yesu pamene anali pansi pano amakonda kupemphera, ndipo amayika patsogolo moyo wa kupemphera. Komanso Ambuye Yesu amapita madera osiyanasiyana kulalika uthenga wabwino, kuti anthu akamve mawu a Mulungu. Ndipo pa ntchito imeneyi Ambuye Yesu amadzipereka kwathunthu, ndipo amayigwira mwachikondi komanso mwakhama.
Komanso timaona gawo lina mmoyo wawo wa Ambuye Yesu pansi pano kuti akagwiragwira ntchito amatha kukhala ndi nthawi ndithu yopumula bwinobwino. Izi tikhoza kuziona ngati nsanamira za moyo wa Ambuye Yesu pansi pano. Amakhala ndi nthawi yopemphera, yocheza ndi Atate awo. Amakhala ndi nthawi yotumikira anthu, kulalika uthenga wabwino. Komanso amakhala ndi nthawi yakuti akhoza kupumula, takhalenso ndi mphamvu yogwira ntchito zina pa nthawi yake yoyikika bwinobwino. Muthenga wathu wabwino tikuona Ambuye Yesu akutionetsa one aspect of his life here on earth. And sanamira imeneyi ndi yakuti agwiragwira ntchito akupumula. Koma poyambirira kuthenga wathu wabwinowu ukutionetsa kuti ophunzira ake Ambuye Yesu anali ophunzira omvera. Kumvera kumene kwakuonetsa kuti pamene apita kuja adawatumiza awiri atagwira ntchito yawo monga mmene adawawuzira, abwerera kwa Ambuye Yesu. Ndipo akutionetsa kuti ophunzirawo amadziwa kuti ntchito imene iwo amakagwira si ntchito yawo ayi, koma anatumidwa. N'chifukwa chake pamene abwerera kwa Ambuye Yesu akupereka report, akupereka dongosolo mmene iwo agwirira ntchito yawo. Zimenezi zikutiphunzitsanso inu ndi ine lero lino kuti pamene tili akhristu pansi pano, ndipo pamene ifenso ndife atumiki mwa njira zosiyanasiyana mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tizikumbukira kuti utumiki wathu ukuchokera kwa Ambuye Yesu. Ndipo tikatumikira anthu monga mmene Ambuye Yesu afunira, tizita kukhala nayo nthawi yopanga ripoti. Ambuye Yesu, utumiki wanu ndakumana ndi zabwino izi ndi izi, komanso ndakumana ndi ma challenges awa ndi awa. Pa nthawi yomweyonso timapempha Ambuye Yesu kuti kodi ndipite patsogolo ndiyenera kuchita zotani, ndipo ndiyenera kukhala ndi zotani. Ophunzirawa akutikumbutsa kuti tonsefe ndife atumiki, ndipo amene akutituma ndi Yesu Khristu. Koma tikagwiragwira ntchito tizikumbukira kubwerera kwa uja adatituma uja, kukamfotokozera mmene tatumikira anthu ake, mmene tagwirira ntchito zathu. Choncho tizidziwa kuti pakati pathupa pali Bwana, ndipo Bwana ni mmodzi yekha, Yesu Khristu. Ndipo tizivomera kuti iye ndiye Bwana wathu, ndipo ndiye amene amatiuza kuti tiyeni pitani kwakuti, ndipo mupita ndi awa, ndipo mukagwira ntchito izi. Tikagwiragwira ntchito zatikatha, osangoti basi ndamaliza, basi bola ine ndagwira zimene, bola ndakwanitsa zimene atani anandipatsa zija. Tibwerere. Reporting is very important, and they are reminding us kuti pali ubwino umene utimapeza tikamapanga report kuma Bwana athu, kaya mumpingo mwathu mulatsogolera athu, kwa afotokozera mmene utumiki wathu ukuyendera. Tisamayiwale kupanga ripoti kwa amene ifeyo amatiyang'anira, komanso amene ifeyo adatituma makamaka kupanga ripoti kwa Yesu Khristu amene. Ndipo tikuona kuti gawo lachiwiri pamene apanga reporting kwa Ambuye Yesu, Ambuye Yesu akudziwa, akuvomereza kuti ophunzira ngawa, ana angawa akagwira ntchito imene ine ndinatumira. Koma akukumbukira kuti ntchito imene agwirayi ayino kukhala topa, bwanja akhale ndi malo ena kuti kumeneko akapumule, kumeneko akapezenso mphamvu zina zogwiranso ntchito zina patsogolo pake. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti tsono tiyeni tipite kwatokha kumalo kosapitapita anthu. Ambuye Yesu kumeneko afuna kuti kwachitike zinthu ziwiri. Poyamba afuna kuti ophunzira ake akhale nthawi yodzipumuza, yopumula. Abale anga, kupumula pa moyo wathu tsiku ndi tsiku nkofunikira ndithu. Sitingangogwira ntchito 24 hours, sitingangogwira ntchito basi miyezi yonse 12 osakhala koni nthawi yopumula. Ambuye Yesu akutitsogolera kuti matupi athuwa nthawi zina amatha kutopa ndithu, matupi athuwa amasowa nthawi ina kupumula ndithu.
Ndipo kachiwiri pamene akuti tipite kumalo kosapitapita anthu, Ambuye Yesu afuna kuti anthuwa akakhale pansi in a way of reflecting on their lives. Akakhale pansi kusinkhasinkha za moyo wawo ndi utumiki wawo. Pamene Ambuye Yesu akutionetsa kuti tikuyenera kumakhala ndi mibindikiro. Ife akhristu patokha tumene okhala ndi mibindikiro. Mabungwe mu mpingo tizikhala ndi mibindikiro. Ndipo tikuona kuti mpingo wathu uli ndi malo ena amene adakonzedwa kuti ngati mabungwe, ngati munthu aliyense payekha akhoza kupita kukabindikira kumene kuja, kukasinkhasinkha kumene kuja. And in the process kumene kujaso tikatha kukhala ndi nthawi yopumula. Chifukwa Ambuye Yesu akuti tipite kumalo kwatokha kosapitapita anthu, kuti kumeneku we should be with the Lord and we should listen to the word of the Lord. And it is very important to listen to his words. However, we cannot listen to his words when pali chiphokoso, pali chipwirikiti. Chifukwa kuti tiyeni tipite kwa kumalo kosapitapita anthu. Kumeneko afuna kuti tsopano akamve Mulungu akulankhula zotani. Chifukwa chake tiyeni tigwiritse ntchito bwino malo amene adakhazikitsa mpingo. Tili ndi kunyungwe, malo amene tikhoza kupita kukapemphera. Kuno kulengo diocese tili ndi kukamero, tikhoza kupita kumene kukapemphera. Komanso tili ndi malo oyera ngati ukachebere kalulu. Malo amenewa ndi malo ena opatulika, malo amene ife tikhoza kupita kukabindikira, malo amene tikhoza kukacheza ndi Mulungu, malo amene tikhoza kukhalanso ndi moyo wopumula kuti tipezenso mphamvu zina. Choncho Ambuye Yesu akuti tikagwiragwira ntchito zathu tizikhala ndi nthawi yocheza ndi Mulungu. Tikagwiragwira ntchito zathu tizikhala ndi nthawi yopumula. Chifukwa tikatero ndiye kuti timapezanso mphamvu zina zoti titumikire bwino. Ine ndikukhulupirira kuti tonsefe timagwira ntchito zosiyanasiyana. Ena tili makampani, ena tikupanga business, ena ndife alimi. Mu ntchito zonsezi at the end of the day tizikhala ndi nthawi yoti tsopano tikhale ndi Mulungu wathu. Mu ntchito zonsezi tikagwiragwira tizikhala ndi nthawi yoti tipumule. In fact, pakupumula ndiye kuti timakhala kuti tikuchayirira kodi mawa ndidzayambira pati, kodi ndikayenera kuchita zotani. Koma tikamangogwira ntchito nthawi yonse timapeza kuti matupi athu amatopa, mapitake ntchito imene tinene tigwire kamawa tidzapeza kuti sinayigwire bwino. Choncho kupumula kumachita improve the quality of work which we are want to do. So let us remember to rest. And anthu ena timagwira ntchito throughout the day, throughout the year. Usatenga ku holiday. Timalephera kuti titenge holiday. Timaona kuti tikatenga holiday ntchito zima. Tidziwe kuti ntchito timagwira mwakanthawi kochepa. Ndipo ntchito sitingamalize ayi. Koma tikagwiragwira ntchito tizikhala ndi nthawi yocheza ndi Mulungu komanso yopumula. Tipemphe nthawi zonse Mulungu azitithandiza kuti ntchito zimene watipatsa tizibwerera kwa Ambuye Yesu kukapereka ripoti. Ndipo tikagwiragwira ntchito munda mwakemo tikatumikira tizikhala ndi nthawi yopumula. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.